Բարեւ ձեզ, սիրելի հայրենակիցներ, այս վիտէոն շատ կարճ է, յատուկ շատ կարճ է, որովհետեւ յոյսով եմ, որ անոր երկայն version-ը կ'ընեմ բանավէճի հետ, որովհետեւ չեմ ուզեր հիմա խօսիլ այն ինչ, որ ես կ'ուզեմ խօսիլ directly իշխանամէտի մը հետ, որ Միջին Արեւելքէն է, բարի եկար Հայաստան, սակայն ըստ երեւոյթին տակաւին արտասահմանի իշխանամէտները չեն հասկնար, որ մեզի պէսները այսօր իրենց կը պաշտպանեն, թէեւ իրենց հետ կը կռուինք, կը վիճինք գաղափարներով, սակայն խորքի մէջ մենք իրենց կը պաշտպանենք, որովհետեւ չեն ըմբռնած ըստ երեւոյթին, որ Թուրքիան չի սահմանափակուելու Հայաստանով եւ Թուրքիան հերթը հասնելու է Միջին Արեւելքի եւ նամանաւանդ Լիբանանի հայերուն, սակայն այդ մէկը տակաւին տեղի չէ ունեցած շնորհիւ Հայաստանին, որովհետեւ Թուրքիան եւ Ազրպէյճանը, կարծեմ, մանկապարտէզի մանուկն ալ կը հասկնայ, որ վաղուց կը պատրաստեն վերջնական հարուած տալու Հայաստանին, եւ մենք, որ այստեղ ենք, որ կը պայքարինք այդ վտանգին դէմ, Միջին Արեւելքի հայերուն պաշտպանութեան գիծն ենք, լաւագոյն պաշտպանութեան գիծը, սակայն իր գաղափարը, որ այսօր արտայայտեց, եւ ընդհանուր գաղափարը, պիտի խօսիմ քիչ մը, ես ռազմական չեմ, վստահ եմ, որ այդ անձը ֆութպոլի լաւ կը հասկնայ, եւ այս անձին արդէն հրաւէր ուղարկեցի միջնորդի մը կողմէ բանավիճելու։ Կը յուսամ, որ մեր իշխանամէտ արտասահմանէն եկած հիւրը դէմ դիմաց կու գայ, կը քննարկէ։ Պէտք չէ, սխալ է, որ երբ որ միտք մը կ'արտայայտես եւ կը նետես, անի թողես որ եւ չի պաշտպանես, միտքը միակողմանի, մոնոլոգ միտք կը նետես եւ անհետանաս, ինչ որ բոլոր իշխանամէտները կ'ընեն, բոլոր փաշինեանիստները կ'ընեն։ Իմ Facebook-իս վրայ կու գան, մի քանի խօսք կը նետեն շատեր, եւ երբ որ կ'ըսեմ, որ եկուր քննարկէ, մոխրոտի կը մնան, կ'անհետանան։ Դժբախտաբար հայ ազգի մոխրոտիկութիւնը շատ մեծ խնդիր է, այնպէս որ միջնորդի մը կողմէ արդէն հրաւէր ուղարկած եմ բանավիճելու, որովհետեւ երբ որ միտքը կը նետես, բարի եղիր եւ ազնիւ, անկեղծ եւ համարձակ, այդ միտքը գալու պաշտպանելու եւ ոչ թէ որ թողելու եւ անհետանալու, մոնոլոգ միտքերը նետել եւ անհետանալ։ Պիտի խօսիմ ֆութպոլի մասին, երկու պարագայի համար ըսի, որ ֆութպոլի մասին պիտի խօսիմ, որովհետեւ այդ անձը ֆութպոլի լաւ կը հասկնայ։ Եթէ ֆութպոլի խումբ մը պիտի պաշտպանուի եւ կոլ պիտի չստանայ, այդ պաշտպանութիւնը կը սկսի բոլոր դաշտի տարածքէն, կը սկսի առջեւի գիծի յարձակողներէն, ետքը միջնապահներէն, ետքը պաշտպաններէն եւ ետքը բերդապահէն։ Իսկ այն խումբը, որ իր առաջապահները, առջեւի գիծը եւ պաշտպանի գիծը, մանաւանդ պաշտպանի գիծը, մանաւանդ միջնապահ, մէջտեղի գիծը, եթէ չի պաշտպանէ, եւ այդ խումբը վստահի միայն, որ իր պաշտպանները եւ բերդապահը պիտի փրկեն իրենց բերդը, անընդհատ կոլեր կը ստանայ, որովհետեւ պաշտպանութիւնը 2 մեթր վրայ չ'ըլլար, այլ ամբողջ հեռաւորութեան։ Դժբախտաբար այս միտքը չհասկցուեցաւ եւ ըստ երեւոյթին Միջին Արեւելքի հայեր կը կարծեն, որ իրենք հեռու են, ինչ ալ ըլլայ, այս ճակատագիրը բախտախաղին կը մնան անտարբեր եւ կը կարծեն, որ իրենք զերծ կը մնան, սակայն ըսեմ ձեզի, կը զգուշացնեմ, մենք ձեր դէմ կը կռուինք, որովհետեւ մենք կ'ուզենք մեզ եւ ձեզ պաշտպանել, իսկ Հայաստանը Միջին Արեւելքի հայերուն ամենաամուր պաշտպանութեան գիծն է։ Եթէ Աստուած մի արասցէ, մենք ձախողինք, հերթը ձեզի պիտի հասնի եւ արդէն գիտէք, մանաւանդ գիտէք Լիբանանի մէջ, Թրիպոլի եւ Նապաայի մէջ ինչ են տրամադրութիւնները, եւ յանկարծ չի կարծէք, միտքը որ նետուեցաւ, պիտի խօսիմ միայն մէկ միտքի մասին, որովհետեւ անկէ վերջ կը սպասեմ բանավէճի, ըսուեցաւ, որ հայերս, երբ որ Թուրքիոյ հետ սահմանները բացուին, պիտի կարողանան հայերը իրենց տնտեսական պաշտպանութիւնը ամրացնել։ Արդեօք այս անձը չի՞ գիտեր, որ Սուրիան, որ 120 000 կիլոմետր է, երբ որ Սուրիան սահմանները բացաւ, որ 25 միլիոն է, Թուրքիոյ նման վտանգաւոր վագրի մը հետ ինչ պատահեցաւ։ Փոխանակ այս անձը ըսելով, որ մենք չենք կրնար, անհնար է, ինքնասպանութիւն է սահմանները բանալ Թուրքիոյ հետ, կը խօսուի, որ ինչպէս մեր պաշտպանութիւնը պիտի ամրացնենք եւ կազմակերպենք։ Արդեօք այս մարդը չի՞ գիտեր, որ Հայաստանը իր այս իրավիճակին մէջ ամէն տուեալներու վրայ, երբ որ Աստուած մի արասցէ Թուրքիոյ հետ սահմանները բացուի, Հայաստանը իր կարծիքով քանի ամիս կը դիմանայ, ես ըսեմ լաւատես, ըսեմ 6 ամիս, թէ տնտեսական, թէ ընկերային, թէ ժողովուրդի քաղաքական դասակարգի դաստիարակութեան մակարդակի, ամէն ինչի, թէ Հայաստանի ժողովուրդի մէջի անտագոնիզմը, անկազմակերպ վիճակը, քաղաքական դաշտին փերուշանութիւնը, քաղաքական դաշտին գեւեզէութիւնը, Հայաստանը, Աստուած չընէ, եթէ այդպիսի ինքնասպանական քայլ մըն է այսօրուայ իշխանութիւնը, որ մեզի հասցուց այստեղ, եւ այդ խօսողն ալ իշխանութեան մաս կը կազմէ, բոլոր վիդեոն չի նայեցայ, սակայն ըստ երեւոյթին կը փորձեն վերջերս չքմեղանալ, անմեղանալ իշխանութենէն, կամաց-կամաց իրենց ալ խօսքեր հասցնել, անոր մասին պիտի խօսիմ դէմ դիմաց, սակայն անգամ եւս կ'ըսեմ, այսօր այսպիսի վտանգաւոր գաղափարներ փոխանակ նետելու, որ երբ որ սահմանները բացուի, այսինքն մենք պիտի պաշտպանուինք մեր բերդապահով եւ մեր ետեւի գիծով, այդ ֆուտբոլի խումբին հետ, որ կ'երեւի 500-0 պիտի պարտուինք, չէ, բարեկամ, Թուրքիոյ հետ սահմանը բանալը կը նշանակի Հայաստանի վերացումը եւ ինքնասպանութիւնը, փոխանակ այսպիսի անխոհեմ միտքեր ըսելու եւ ժողովուրդին պատրաստելու, որ սահմանը պիտի բացուի, նախընտրելի կ'ըլլար ըսել, որ անի շատ վտանգաւոր քայլ է, նախընտրելի կ'ըլլար տարիներ առաջ աս իշխանութեան դէմ դիրքորոշուիլ, եւ երբ որ Աստուած չընէ սահմանները բացուի եւ Հայաստանը վերանայ, նորէն Աստուած չընէ պիտի հասնի Միջին Արեւելքը Թուրքիան, այնպէս որ արդէն հրաւէր ուղարկած եմ, այսպիսի անխոհեմ եւ վտանգաւոր գաղափարներ, կը սպասեմ բանավէճին, այնտեղ կը շարունակեմ։ Ասկէ աւելի չի պիտի խօսիմ, շնորհակալութիւն։